Asina ku miembro di Parlamento na algun okashon a yega entregá lei inisiativa. Pa mi komo voorzitter sigur e ta un honor pa por risibí awe un bes mas un lei inisiativa di un miembro di Parlamento, den e kaso kinan ta di parlamentario señor Donny Rasmijn, kende ta voorzitter tambe di e komishon di energia, di inovashon i di desaroyo sostenibel i tur e tópikonan ku tin di aber entre otro ku medio ambiente tambe. Awe Donny ta hasi entrega di su lei inisiativa i mi ta bai pasa palabra p'e un rato pa e splika en korto riba kiko e lei aki ta, pakiko e ta haña nesesario pa bin ku e lei inisiativa aki i kiko ta e meta ku ke logra den komunidat di Aruba ku e lei inisiativa aki. Berdat awe mi kier entrega un lei ku ta eigenlijk un kambio riba e APV, e Algemene Politieverordening, unda ku nos ta bai prohibí e sakunan di plastik ku ta wòrdu duná na e supermerkadonan. Nos sa ku pa basta aña kaba esaki ta un lucha, e ta un e sakunan aki nos ta wak nan ta tur parti bula rònt di pais Aruba, nos ta wak nan siguramente den e kanal banda di di Parkietenbos Dump enanan kon e e beachfront enanan ta yena ku e sakunan aki, mangrovenan ta yena ku nele, e kanal ei ta yena bo ta wak nan ta drif riba djele den awa. Bo ta wanta zweef i bo ta wanta e bodem di awa. Dus ku tur e konsekuensia, tur e daño ku e ta hasi na e bida marino enanan i tambe e mahos bista ku tin tambe siguramente turistikamente i nos ta wak ku ta hopi tempu esaki tabata nesesario i nos sa ku na aña 2008 gobièrnu tabata tin un intenshon di prohibí e sakunan aki, anto pa un motibu of otro no a tuma lugá, pero siguramente E ta algo cu semper a keda den mi mente pa por eherce. E ta algo cu mi ta kere cu nos tur sa kico ta e dañonan cu e ta haci na nos bestianan. Hasta riba tera nos ta wak cabritonan cu ta comele, cu ta pega, cu ta fayece despues, carnenan, otro sort di bestianan, yuanan, tur masha hopi bestia ta worde afecta door di e saco di plasticnan aki. Nos sa ku e sakunan aki no ta afbreekbaar, ke nan ta keda pa un par di miles di aña, nan ta keda bestaan. Anto e ta hopi importante, foral Aruba, ku ta dependé di turismo. E turismo ta bin Aruba pa su medio ambiente, pa su bunitesa, pa su lamá limpi, pa e bestianan ku nan por wak ora nan bai duik, ora nan ta koriendo rònt di nos pais. E burikunan, por ehèmpel, ku tambe ta kome e sakunan aki. Ke men nos mester konservá esaki pa nos turismo por sigui gosa di nos pais. I sin lubidá, i e parti mas importante ta ku nos tin ku nos tin ku konservá nos pais pa e futuro generashon di nos di nos pais Aruba.